Jeremiah lian 29, neu 11. Bang hang hiam cih leh, Topa in kong cihna, mailamah lametna note kong piak kik ding, na siat nading uh hi loin, na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Tua hun ciangin note in kei hong samin, hong pai-in thu nong ngen ding uh a, ken zong kong dawng ding hi. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zong uh ciangin nong mu ding uh hi. Halleluiah. Geelna hong neihsak i Topa pahtawina khut beng ziahziah ni. Praise the Lord. Halleluiah. Topa in na hen. Halleluiah. I Topa kammal in bang ci hiam cih leh, Topa in a kong cihna, mailamah lametna hoih na neihna uh, geelna ka neihnate note in thei nai lo hi uh teh. Ahi zongin ah keimah in ka thei hi, Topa in ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah mihingte in ah Pasian hong geelsakna i mu zo kei a, i mu ban kei a, i tel ban kei a, i thei zo kei a. Ahi zongin ah nang hong nei Topa in ah nisim a na kalsuan zia ding, nisim a na nuntak zia ding, nisim a na kalsuan zia ding, na khuasak zia ding Topa in tel cihtakin tel hi. Amen. Nang hong tel mahmah khat om ahih man bang hang na patau ding na hiam? Halleluiah. Tuni in ah na anga na naute tawi en inla, hih takah Palte ten tanu Kimnu nei uh hi. Kimnu pen kum 4 kum 5 pha pan a, a nu le a pa in ah ama a ding bang geelna neihsak hiam cih aman tel lo hi. Kimnu in ah a nu geelna, a pa geelna a tel loh hang, a nu le a pa in ah ama a dingin ah ngimna hoih neihsak hi. Halleluiah. Ama tel ciang tawh a nu a pa in kalsuanpih leh hih pen mi suak zo lo ding hi. Ama tel ciang tawh a nu in kalsuanpih mawk leh pen hih naupangno khat pen a nuntakna bangmah hi lo ding ahih manin, ama tel ban loh, a khung a kipat loh, a ngaihsutna nangawn in a cin zawh loh, a nu le a pa geelna sangpi tak om hi. Halleluiah. Pasian in ah na nuntakna sungah, Pasian in ah i pawlpi sungah nang ngaihsut ban loh, nang muh ban loh geelna hoih hong neihsak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah nang koi ah pai ding a, bang sem ding hiam, bangci nuntak ding ka hiam ci-in bangmah khensatna kician mel nei lo in ah na om milmial laitakin, Pasian in nang a dingin a limci mahmah maban limci hong koihsak a, tuate damdam in ah mu to ding hi hang. Topa minthanna ngah hen. Ahi zongin ah i theih ding a tom a, hih Kimnu in ah a nu a pa in ah geelna a neihsaknate pen thu hoih vive hi a, ahi zongin tua thu hoihte a lak toto theih nadingin, tua thu hoihte a gualzawhna a ngah theih nadingin ah a nuntakna sungah ut tak kei in ah khat veivei thasan a, a zuih loh phamawh thu pawlkhat om ding hi. A zenzen in ah a nu a pa geelna a gen ciangin ah hoih mah ei, ut mah ei ci napi in ah, a nu a pa in ah tua bang hi leh sang va kai inla, pilna va zong inla, va tua ci inla ci-in a nu a pa geelsaknate ama muh ding tantan zui nuam kei leh a nu geel, a pa geelsakna hoih pen a vekin a ngah zo lo mawk ding hi. Tua ahih manin ah Topa geelna hoih, no a ding geelna hoih kong neihsak hi a ci Topa in ah i maban limci tampi takte i ngah theih nadingin i nuntakna sungah kalsuan to ding hang a, tua kalsuanna sungah mual tung kah hun om ding a, tua kalsuanna sungah lui sung i toh hun om ding a, tua kalsuanna sungah sing le suang i suih toh hun, i suih khak hun om ding a, tuate hangin ah puk lo ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntakna sungah haksatna tampi om zongin ah ka nuntakna hong nei Pasian khat om a, tua Pasian in ah ka tel zawh loh ding geelna hong neihsak hi. Tua Pasian in ah ka leitung mit tawh ka muh ban loh geelna limci mahmah hong neihsak hi cih phawk siam hi lecin na lametna bei ngei lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa pahtawina khut beng ziahziah ni. Topa minthanna ngah hen. A beisa khat thu thum sung, kha li sung in ah ka lungsim ah hong suak, tuni in ah hong gen sawm hi. A dang tampi zong suak khol lo in ah, hih kammal khat bekbek in ah ka lungsim hong lawng in ah, hih kammal khat zang hi lehang, bang hangin ah Pasian a tate nusia in, bang hangin ah leitungah mite i limkhak, mite i muhdah, mite i thusim lohna tuak ding hi hiam? Tua ahih manin hih kammal khat nuntakpih in kalsuan lehang, na omna munah, na paina munah, mite in bangmah hong mu zongin ah, Pasian tawh na kizopna a manna le nang pen kuama neu koih zawh loh. Halleluiah. Kuama simmawh zawh loh. Kuama i thusim lohna hong kihel lo in ah, nang i phatangtang tawh Pasian na ding geelna hong neihsak to a, tua i muhkhiat theih nadingin hong zui vo. Appointment. Appointment. Appointment nei teng ko lam ni ni. Appointment kong cih tak ciangin ah, na appointment pen zuan vai appointment hi ding a, zato vai appointment hi kha ding a, na boss te tawh, na lawm na gual tawh appointment hi kha ding hi. Tuni in ah tua appointment na ngahna pen na ngah tak ciang na lung a dam hiam? Appointment ngah heh lua ngai ciam na. Tua ahih manin ah leitungah na cidam nadingin ah siavuante tawh appointment na nei loh kha maw? Zato na pai tak ciangin ah na paina hang mai kha tak ciang pai ding in cih pen siavuante nang hong sunlum nuam hi lo a. Amen. Nang hong dawnlum nuam hi lo a. Na cidam nading, halleluiah. Na cidam zawk nading, na nasep zawh nadingin, na cinop theih nadingin, pongman an na nek zawh nadingin ah appointment hong pia hi a. Tua appointment pongman in ah na pai tak ciangin ah nang pen na cidam sem, dam semsem hi teh. Ei mite pen Kawlgam ah i gam zawng ahih manin, gam khangto lo ahih manin ah appointment cih khawng pen a tamzaw Malaysia tun ciang thei pan hi a. Ahi zongin ah gam khangto hinsa, a diakin America gam khawngah an nei zote in ah mimal in ah siavuan nei uh a, a siavuan pa tawh khasim in ah, khasim in ah ki-check up in ah, tua tawh kibawl in ah, a nuntakna a ci a sa zong hoih zaw, maw taw, zong cidam zaw, tua dan a nuntakna uh no suak hi. Ei bel bang hiam a, i sih pen mah ning ciang zato zuan pan hiam? An nek zawh loh tak ciang a kipua ngaingai in ah zato zuan pan hiam? Tua nangawn dam ve leh lai hiam? Amen. Si zo lo hiam? Gamdang mihaute in ah tua hi lo. A neu cil a kipan in ah hih naungek naupangno pen siavuan tawh kizomsak leh a sih matang, siavuan pa a sih masak leh a dang zong, maw taw. Ama i nuntakna, a cidamna, a kem ding, a thanemsak thei lungnote a dal ding in ah siavuan pilna neite pia zomsak uh hi. Tua ahih manin ah siavuan ne tawh appointment na neihna pen na pumpi cidam nading hi a, appointment na neihna le pongman a na pai leh na ding a thu hoih hong gelsak ding uh hi. Topa minthanna ngah hen. Ahi zongin ah siavuante tawh na kizomna bang hong piang ding hiam cih leh, na cidam nading ahih tak ciang ahih manin ah khatvei hong kisun ding hi. Kei sut ding kihta cin a taisan lecin pen na appointment a thaman om lo hi. Tu zingsang in ah, a hawm lian zato paipih na sung kai lua. A cisa kiam thei lo, sa zel kiam zel, kiam zel, sa zel kiam zel ahih manin, pakhat bang pata cin a ko le pa na, papai na, zato ka tun uh tak ciang a puan teng suah, a puan teng suahsak in, ei bang i khua dam kei ven puan sil nangawn maw taw. A puan teng suahsak in a tua tawl khat om. Ciang a siamate nong sam in ah a sungah lutpih in, ko zong musak lo e, puan tawh kikhak in ah, amah bel si kah kei maw, kap tata kei na sa peuhmah hi. In a man tak ciang kei leh a vei leh a takah a sisan kila in ah, maw taw, a sisan kila in ah, tua tawh a sisan a lak i luh tak ciang in ah, a nau pian ah tua tawh dan man kizah in, ci bang in ah ama i vai a cidam nading tua dan in. In ah siavuante tawh appointment na neih tak ciangin ah, zatui hong kisun kha ding a, a kisap leh na sisan hong kila ding a, na sisan hong kilak tak ciangin ah thuak ding hi teh, na zong sa kha ding hi teh. Ahi zongin tua na na sakna pen siavuante nang hong gawt nuam hi lo a, amen. Nang hong simmawh hi lo a, nang hong that nuam hi lo a, nang hong sunlum nuam hi lo a, na sisan deih hi lo a, na cidam nadingin ah, halleluiah, na nasep zawh nadingin ah, na cidam zawh nading a, na nuntakna sung pan na lungno a muhkhiat theih nading un ah sisan pan a zong ahi hi. A telsiam in Topa in thupha pia hen. Tua ahih manin Siavuante tawh na appointment pen na cidam nading na khahsuah kei inla, na thahat nading pongman nasep nading na pelh kei in ci-in na kiphawksak nuam hi hang. Tuna a sang naupang nei hi hang. Hih naupangte pen kal simin ah Monday to Friday, holiday ahi kei na le sang kahsak hi hang. Naupangte a dingin ah nisima Monday to Friday sang a kah uh pen amau i kum khat sung kal sim appointment hi a, hih appointment a pelh kei nak uh leh naupangte a na pilna ding appointment ahi ve. Dena i gen siavuante tawh pen cidam nading appointment. Tuna hih na tanote nisima sang a kha a, khasim na sum le pai na deihna pen naupangte pilna, naupangte nisim na appointment a kah zawh nading uh, a pai zawh nading uh, pilna siamna a ngah theih nading uh na appointment a ngah piaksak hi ci-in ah, pongman a pai nak uh leh nisima amau ngah ding a kilawm pilna siamna ngah ding uh hi. Topa minthanna ngah hen. Tua ahih manin i tanote hoihtakin a sang kah ding hanciamsak ding hi hang. Tuni pen tho zo kei mawk ung ei ci-a a khuan ngen pahpah lo ding hi hang. Naupangte a dingin ah nai khat sung ci kei ni, minute khat nangawn manpha zen hi. Siate a lut khit tak ciangin ah lai a kihilhsa pen amah hong nau ci hang a kileh kikpih nawn lo mawk hi. Tua ahih manin minute khat nangawn a zekai naupang in ah minute khat sungah a kihilhsa thute phawk thei nawn lo ahih manin, zakha lo ahih manin, ama in supna lianpi a tung hi mawk hi. Tua ahih manin ah i tate pongman a sang kah a, nisima sang a kuanna pen amau a dingin a pilna appointment ahih manin, nu le pate na tha pia makaih a i kalsuanpih leh i khaici tuh in ah hong man nei ding hi ci-in ah a kiphawksak nuam hi hang. Tuate a thumna bang appointment nei hiam cih leh UN tawh appointment. Tua UN card ngahsa khempeuh pen appointment bangzah vei hiam a pai khinsate hi. Tuni ciang RSC, Lawaka a man khinte zong appointment bangzah hiam a na zo khinte hi. Tua ahih manin UN pan a appointment hong kipia pen bang ding ahi ta? Na masawn theih nading hi. Gam thumna na tun theih nading a appointment hong kipia hi a. Ahi zongin ah UN te a omsakna dawng loin na phone khak cipin, ahih kei leh amau thusim lo om lecin na UN card tawi pen tawmvei sung tawi ding ci-in ah tetan om vei ding hi. Tua ahih manin UN te tawh na kizopna appointment na pai loh manin nang a dingin ah na maban hamphatna khempeuh damdamin ah, damdamin nang a dingin ah hong bei ding a, ni khat ni tak ciangin ah na lametna bangmah tangtung zo nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah tua kong gen tak ciangin ah bangzah takin ah appointment neih ding thupi hiam ci kong phawksak nuam ka hi hi. Topa minthanna ngah hen. Tuna appointment ngah nai lo a dim a om hiam? Zan diak a hong kimatsak i pawlpi mite tu khat sung appointment a ngah pawlkhat zong om a, pawlkhatte appointment ngah nai vet lo, ZM card a tawi pan, ahih kei leh ACL card a tawi pan, UN lam pan appointment kici peuhmah a ngah kha nai lo zong honpi khat om ding hi. Tua ahih manin ah appointment i cih pen a thupi mahmah in na nuntakna ding a na zat siam leh na ma kihop nading, na daupai nading, na masawn theih nading lampi ahih manin tua dingin ah UN ten nang hong pattah hi mawk hi. Tua ahih manin ah tuni a na appointment neihna pen na thupi sim a, na kalsuanpih a, na nuntakpih leh nang a dingin ah ni khat ni tak ciangin ah mihing lam pan hong deihsakna tantan uh Topa in hong lamsang ding ahih manin i UN vaite, mataw, i UN vaite, i sang vaite, i cidamna vaite khat zong si lo in ah mainawt in ah thupi sim ding hiam ci-in ah a thu masa pen a kiphawksak nuam hi hang. A thupi nihna bang gen hiam cih leh appointment neih bangzah takin a thupi hiam? Mataw, thupi lo mahmah ahih manin i nuntakna sungah a thupi mahmah appointment i tuah khak tak ciang, a thupi khol lo haksatna khat i tuah tak ciangin ah a thupi mahmah Pasian hong gelna, hong gelsakna kikhahsuah thei ahih manin i muh bang lo Pasian hong gelsakna i khahsuah thei, i khahsuah loh nadingin ah Lai Siangtho sungah Pasian kammal tangthu en ding hi hang. Pasian in ah Abraham samkhia a, kong lah ding gamah pai in ci-in ah Pasian hopihna a zak takteh, Abraham in ah khatvei beek Pasian lah ding gam, Khat veivei a zin ngeina hi lo hi. Pasian kong lak ding hi, thupha kong pia ding hi ci-a a hopihna kammal a zakna panin ah Abraham in ah khat vei beek, khat vei beek beek a muh loh banah a mel theih tanaute zong tua gam a teng khat zong om lo hi. Ahi zongin ah Pasian sapna Abraham in a zak tak ciangin ah hong kalsuan a, a thupi mahmah Abraham bang bawl hiam cih leh, a muh ban loh Pasian gensakna a tun zawh nadingin kamciamna, bawngnawi le khuaizu luanna gam a tun nadingin ah Pasian tawh kikal ah Abraham in ah nisimin ah a tunna ciangciang panin ah appointment nei hi. Topa minthanna ngah hen. Halleluiah. Halleluiah. Abraham in ah nisim a khualzinna ah, nisim a kalsuanna ah, nitak simin ah Pasian tawh kiho in ah biakpiakna lui hi ci hi. Nisim a a biakpiakna in ah a tunna ciangciang a a lui biakpiakna in ah zing ciang a a kalsuan nadingte mukholsak a, zing ciang a si nading lampite hilh ahih manin Abraham in ah a muh ngei lohna, a pai ngei lohna gam ahih hangin ah kuamah kihta lo hi. Zong lau lo hi. Tua pen a lau lohna bang hiam cih leh sum tampi a neih man hi loin, a lau lohna bang hiam, a pil a siam man hi loin ah, nisimin Pasian tawh appointment nei in, nitak simin Pasian mai-ah biakpiakna lui in, nisimin Pasian mai-ah Pasian tawh kihona, holimna, kikholhna, Pasian tawh kilawmtatna nei ahih manin, Pasian tawh kilawmtatna in ah Abraham i kalsuan nading lam, Pasian tawh a kilawmtatna in ah tha khuan to zel ahih manin, tuni ciang dongin ah mi khempeuh i pa, mataw, mi khempeuh i pu, Pasian pahtak, Pasian lawm cihna a ngah Abraham nuntakna ahi hi. Topa minthanna ngah hen. Joshua lian 1 a neu 7na i sim tak ciangin ah bang mu hiam cih leh, Joshua in ah mite kiangah, i Lai Siangtho khat sim ni. Na paina peuh ah hoihtakin na lamzang theih nadingin tuate khat zong pelh kei in. Hong zui uh leh, na paina khempeuh ah hoihtakin na lamzang theih nadingin tuate khat zong pelh kei in. Topa minthanna ngah hen. Pasian in ah Joshua hopihna, Joshua, na mite tawh na kalsuan khopna sungah, na khualzinna uh ah na lamzang theih nadingin tua thute khat zong pelh kei in a cih tak ciangin ah, tua thute, Pasian tawh na kizopna, Pasian tawh appointment na lakkhopna, Pasian tawh na kikholhna khatvei zong pelh kei in a ci ahi hi. Topa minthanna ngah hen. Tuni-in ah i lamzang theih nadingin, i mai nawn zawh nadingin, i kalsuan zawh nadingin, i muh ban loh khuapi i tun zawh nadingin ah, Topa in ah tua thute khat zong pelh kei in a cih tak ciangin, Pasian tawh na kihona, Pasian tawh appointment na neihna, Pasian tawh na kilawmtatna, Pasian tawh na kikholhna, Pasian kammal na simna, Pasian min na pahtawina, Pasian adingin na kipiakna, tuate khahsuah kei in a ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah appointment pen bangzah takin a thupi hiam? Appointment in na nuntakna hong khel a, Pasian tawh appointment nei khawm a hun mahmah na zat nak leh, na mai-ah haksatnate nangawn ah Topa'n gualzawhna hong pia hi. Halleluiah. Joseph pen kumpi wanzi chawlung a tun nadingin ah, aman zong appointment tampi tak a na palkha hi. Nambat khatna appointment a na palkhakna bang hiam cih leh, a sanggamte in dum sungah khiatna appointment hi pah phot hi. Ni khat ni ciangin ah Egypt gamah kumpi a suak ding pa, ni khat ni tak ciangin ah kialpi kum 7 tung ding a, kum 7 sung Egypt gam panin ah an hawm ziahziah ding pa pen Pasian le mite kikalah appointment a na san masak penpen, dum sungah a sanggamte lotna, a sanggamte paina na na tuak hi. Kumpi tokhom dong i tun nadingin ah, mataw, Pasian hong gensakna appointment pen Joseph mah bangin ah a kisap leh dum sungah zong appointment Topa'n hong ngahsak thei. Tua i lawmte bang en le uh a, nu lianpi bang patau peuhmah ciak ding hi, mataw. Pasian in ah appointment a piakna tu laitak thong sungah om ding a, Tua pen i pawlpi mite a muhdah man Pasian gawtna hi lo hi. I pawlpi thusia a sang zong hi lo hi. Ni khat ni tak ciang a thong kitengte zong pang lai ding uh hi. Amen. Tua hi manin ah i mai-ah a na om ahi guamte, i mai-ah dumte, i sik khak tak ciangin ah dawi nasep hi. Kamsia lua hang, tua hang hi ci-in ah dawi mah pang mawh pahpah lo ding hiam? Halleluiah. Pasian um i hih manin, Pasian in zan diak a kimangte a dingin a na gelkholhsa appointment pen nang na theih loh hang Pasian in thei a, nang na tel loh hang Pasian in sawtpi la na thei khin zo hi. Tua hi manin ah amau a dingin ah appointment hoih, amau a dingin tenkhansa hoih, Pasian gelsakna hi a, ni khat ni ciang a mite mai-ah Pasian hoihna teci hong pang ding uh hi. Tua ding Topa in a thupha hong piaksak hen. Tua hi manin ah Joseph pen dum sung pan manin ah appointment khat a zawh tak ciang kikai kito in ah, a nihna bang tua hiam cih leh a sanggamte in ah manin ah Ishmael sumbawlte kiangah hong zuak uh hi. Ngaihsun lehang Pasian in ah Joseph a ban a ban ah a piak tawh appointment-te na deih hiam hong kici a deih ding khat beek om lo ding hiam? Ahi zongin ah tua teng tuak masa lecin, ni khat ni tak ciang ah kumpi suak ding hi ve tawh, na kumpi suak ding tawh kigen pah le bel zong deih zo kha mai thei maw? Ahi hang Joseph tua mah tun laitakin ah, Joseph aw haksa sa kei in, ni khat ni ciang ah kumpi suak ding hi teh, a kumpi suak ding thu khat vei beek na kigen lo hi. Khat vei beek an hawm ding pan na kigen lo hi. Ahi zongin ah Joseph in ah a tuah bangbang Pasian gelsakna appointment-te a ban a ban, a ban a ban zo toto, zo toto in ah, a zawh khit tak ciangin haksatna khempeuh ah qualify khit tak ciangin gualzawhna ngah tak ciang Topa in ah muantak a sak tak ciangin ah kumpi muanci sen a koih in ah kial tun laitakin ah an hawmpa hong suak hi. Topa thupha hong piaksak hen. Tua hi manin ah Pasian in ah nang le kei tungah zong tuni-in ah hong gelsak appointment kibang lo ding a, nang a le mi a kibang lo ding a, ahi zongin ah bangbang appointment Topa hong gelsakna pen thu hoih in la inla, na hoih in sang inla, ni khat ni tak ciangin ah Topa'n gelna zong neihsak hi ci mangngilh kei lecin nang a ding ah thupha hong suak ding hi. Amen. Tua hi manin ah Daniel a lian 6 a neu 10 na sim tak ciangin ah, nisimin ah Daniel in ah a Palel pau toilet-te hong in ah a zat ngeisa mah bangin nisimin ah Pasian mai-ah thum vei ta thu ngen hi ci. Gamdang ah saltanna, saltan cih tak ciang nuam velval lo ding hi. Ahi zongin ah saltanna lam mah panin Daniel in ah Pasian mai zong in ah nisimin ah Pasian a kihona thum vei vilvel appointment nei a, tua appointment-te khat zong khahsuah lo in ah Pasian a kiho ngeingei, kiho ngeingei ka hih manin, tua appointment hangin Pasian a kihona hangin ah humpinelkai khumna sung nangawn ah haksatna kiat hi. Pasian tawh appointment na neih tak ciangin ah na mai haksatna teng bei dingin ngaihsun kei in. Thu na nget tak ciangin ah na mai haksatna bei dingin ngaihsun kei in. Pasian a dingin ah sawm a khat na piak ciangin, mission a dingin na piak tak ciangin ah na ci na lu zong dam kei dingin ngaihsun kei in. Kicina thei hi leitung hi. Amen. I dam loh hun zong om thei a, palik galkap in zong om man thei mah hi. Tua pen Pasian i gawtna hi lo in, bangzah in ah Pasian tawh kiho in ah appointment na neih hangin ah leitungah mihingte i tuahkhak theih ding thu haksatna hi. I thanem theihna bang hiam cih thu ngen, thu ngen in ah, antang in ah thu ngen in, Pasian a dingin kipiakhia in ah, hanciam mahmah napi hangin, i hanciam mahmah san laitakin ah i dam loh theih zel pen tua hi i thanem theihna. Pasian a dingin hat kisak mahmah laitakin ah, innkuan sungah haksatnate hong buak in ah, mite nek uh theih dingin, mite thusim loh theih dingin ah, lungkham lungsimna in ah hong tuah tak ciang, ka thungetna koi teng tung mawk hiam? Pasian a dingin ah ka kipiakna koi teng tung mawk hiam ci-in ah, tua in Pasian i upna hong thanemsak kik in ah, a nungtolh, a thanem, a mangthang, maw taw, a vakvai tampi tak i om theih dan tua hi mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah tha kong pia nop in ah, Daniel in ah Pasian mai-ah nisimin ah appointment thu ngen ngiatngiat ta leh, thu ngen ngen kim lai mah, Pasian mai-ah zong 30 kim lai mah humpinel kaikhupna sungah kikhia a. Mataw, humpinel kaikhupna sungah kikhia hi. Ahi zongin ah a thungetna pen Pasian in ah a kithuahpihna, a vangliatna a zaizaw a kilat theih nadingin na sem a, humpi gilkial mahmahte lakah lawm bangin a kikholh theihna Pasian in na na pia hi. Topa minthanna ngah hen. Tua hi a Pasian hong dawnna le a Pasian tawh hun na zatkhopna pen humpinel kaikhupna huang sung dong hong tunpih kha mah ding a, ahi zongin ah tua sungah na samzang khat nangawn humpite kam a hum dingin ah Pasian nang a ding hong koihsak hi. Halleluiah. Ngaihsun le uh a, Daniel le a lawmte. Babylon zangkuam ah milim lian cihtak a lian kibawl in ah, tua mai-ah a kun lo khempeuh a sa mahmah meiphualpi sungah kikhum ding ci-in ah order thulh lian hi. Tua laitakin ah Daniel le a lawmte Babylon kumpipa milim mai-ah kun nuam lo ahih manun, a kun lo thaman kiman in ah, a vekun a kihen tom in ah, meiphual a sa mahmah, a zah bangzah ci ta, a zah sagih a sa mei kikuangsak in ah, tua lakah khul dingah a kithawi mite nangawn si hi ci le maw? A si dinga kikhulte si nai lo in ah, amah a khul tum ding mite bang si khawm lo hi hi a, ngai na tawh a sat ding cia. Tua hi manin ah tua mite hencim un ah meiphualpi a khiat tak uh teh, tua Shadrach, Meshach le Abednego te meiphualpi sungah lumpah diakdiak a cin ah, Lai Siangtho in bang gen ta? Lamsiau, halleluiah. Lamsiau a meiphualpi sungah vak ci mawk hi. Halleluiah. Tua Topa pahtawi ding nei guai. Topa minthanna ngah hen. Halleluiah. A sa mahmah, a zah sagih a sa meiphualpi sungah Shadrach, Meshach le Abednego te, milim mai-ah kun lote, khul tum dinga a kikoih mite pen meiphualpi sungah lamsiau ci mawk hi. Tua banga meiphual hong vak a muh tak ciang un ah kumpite lamdang sa hi. Amaute hentom hi lo hi hiam? Bang hangin ah kizui a lamsiau na pai mawk ahi hiam? Amaute thum hi lo, thum i khiat pen thum hi lo hiam? Tu-in mihing li lamsiau pai khawm uh hi ci mawk hi. Topa minthanna hi ta hen. Ute naute, Pasian mai-ah Pasian tawh appointment nei a, lawmta bangah na kiho tak ciangin Pasian in meikuang sung nangawn ah na pai ding hong phal hi. Na mai-ah meikuang khempeuh pen kinin a khia ziahziah ding ngaihsun kei. Topa nong it luat manin, Topa nong zat nop manin, Topa nang hong bawlphat nop manin, na mai-ah meikuang hong palsak ding a, ahi zong Lai Siangtho sungah haksatna sungah note kong ompih ding ci hi. Halleluiah. Haksatna sungah note kong ompih ding. Tua ahih manin ah meiphualpi sungah kikhia mi thumte pen si lo mawk ahih manin kumpipa in nawhtakin a kaikhia kik un ci-in ah samkhia. Tua mihing thumte hong paikhia tak ciangin ah a sam nangawn, samzang khat nangawn bangmah ci loin kang nam bek lo lai hi ci zen hi. Tuni-in ah Pasian vangliatna bangzah takin a mit ta ding uh hiam? Tua ciang dong a tunna uh pen Pasian tawh appointment a neite hi. Pasian tawh hun a na zang khawmte hi. Pasian tawh a kithuah khawmte hi. Pasian tawh a tonkhawm mite hi. Mataw. Tua ahih manin ah thu ngen, thu ngen in ah i deihna nih vei thum vei ngen a i ngah kei leh zong Pasian mai zong to lai ding hiam? Halleluiah. Topa minthanna ngah hen. Tua ahih manin ah i cidam nading a siavuante kisam a, i UN vaite a sempih theih nadingin ah nasemte zong thupi mah hi. Ahi zongin tua siavuante tungah, UN te tungah a thunei pen tuni a i pahtawi, tuni a i biak Pasian hi a, tua Pasian tawh appointment pongman in nei peuh lecin, UN te tawh na maban, siavuante tawh na maban Topa in a lawhcinna hong pia ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin a thupi penpen Pasian tawh hun zang khawm lo in ah, a thupi penpen Pasian tawh appointment nei lo in ah, mihing bek thupi sakin, na muh theih mite bek mai biak in ah na kalsuan leh suktai totai ding cih a gim mahmah ding hi. Na omna mun pan thu ngen inla, na omna mun pan Pasian hopih inla, Nopna mun pan Pasian kiang kiko lecin, na kikona aw a za Pasian in ama lungtang na lawng ding a, halleluiah. Ama tungna na sem ding a, nang kisapna leltak, ei kisapna leltak Topa in hong na piaksak lua mahmah ding hi. Tua ahih manin lasakna sungah bang hi ta, Jesu maw a thupha, mate, Jesu maw a thupha, thupha cih tak ciang na muh theihnate a gen. Tua ahih manin na muh theih loh Pasian, i muh theih loh Pasian kiang nusia in ah, i muh theih mite, mate, i muh theih mite va mai biakinn, va mai vil in ah i om tak ciangin ah, i Pasian khasia ahih manin, Topa khasia takteh, ama nasem hong kipat tak ciangin ah zong ei a dingin ah thu hoih tuan lo mawk hi. Gimhuai semsem zaw lai hi ci-in ah kiphawksak nuam hi a. Tua ahih manin ah mihingte tungah vangliatna nei Pasian hi a, tua vangliatna, na deihna, na lunggulhna, i masuannate a tangtun theih nadingin, tuni-in ah nu le pa, u le naute, Pasian tawh appointment na nei hiam ci-in ah kong dong nuam hi. Pasian tawh appointment na nei hiam? Nisim in ah nai 24 sung om a, nai 24 sungah Pasian tawh ni khat in ah bangzah vei kiho ding appointment na nei hiam? Tuni-in ah a nei kha ngei lo na om khak leh, i om khak leh, tuni a kipan in ah appointment i nei dingin ah tha hong pia nuam ka hi. Tua appointment nei lo in ah na cidam lo ding a, Pasian tawh appointment gelkholhna nei lo in ah na ma pai ngei lo ding hi. Zato i pai tak ciangin ah, a diakin ah emergency bang i pai tak ciangin ah, koikoi a pai leng ci phot ni mah tawh. Va pai ding ci-in ah counter a masa penpen na min na khum khit tak ciangin ah, counter number tua zah pai in hong ci ding uh hi. Sungkai bulu bang gen pah ni emergency ah. Counter masa na lut tak ciangin ah, number khatna na pai in hong ci ding uh hi. Number khatna na pai tak ciangin ah na BP hong tehsak ding a, na BP hong teh khit tak ciangin ah, work permit counter ban a pai in hong ci ding a. A nihna a thumna counter na pai tak ciangin ah sum pia ding ci-in ah, tua sum na piak tak ciangin ah sum piakna lai leh na min teng bang teng zato lai khat hong pia ding uh hi. Tua zato lai tawh a kituai in ah nambat hong pia ding uh a, tua na nambat tawh a kibang pian nambat thum le li hong suak ding hi. Tua ahih manin na mai-ah TV en lecin, nang a pen 1500 ahih leh, na mai-ah ta 1248 cih khawng na hi ding ahi ve. Nang nambat ngak lo in ah, kei pai mengmeng nuam ing, inn ah ka sep ding tampi tak om ci-in ah siavuante khan va hong phei inla, va pumlut lecin, nang hong kivel dia? Hong kivel ding na om hia? Hong kivel lo ding hi. Na nambat bangzah hiam kici ding hi. Na nambat siavuante nong ensak ding a, nang a nambat pen 1500 ahih manin, tu laitak kisam pen 1450 hi ve. Nang hun tung na lopi, siavuante hong nawhkhia lo ding hi. Tua ahih manin ah, appointment bangzah tan thupi hiam? Mah tawh. Nung in ah, zan a diakin ah, nu munpi zato ka paipih lel in ah, sungkai bulu emergency taipih in ah, kei zong ka paipaina sa hi napi in ah, tua ni pen kin deuh ka hih ciang a, ka zato lai tawi pen, a mai-ah hih takah koih ding pen zong nidang zong ka theihsa hi napi in ah, hiam, ka khut tawh pia pia leng manlang zaw deuh kha ding ci ngaihsun ka hih ciang a, ka khut ah tawi tinten hi. Ka gei ah zong mi hon khat ding in ah, tawl khat ding ka hi ve, hong kisam thei mahmah lo, ka mai-ah te la pai thei mahmah lo. Tua leh khuadakdak in ah, kei nungah khat hong pai ve. Khat hong pai pan ah a tau tawh hong koih lian. Eh, hih pa masa zaw, kei masa zaw hi ve. Kei zong ama koih hi ta, tua thuak lian. A nuai va koihsak ding la nunung zaw ta ka hih ciang a, koih ngam nawn lo. Ama tungah koih. Ama tung ka koih tak ciang a, siavuante in ah tua lai lak tak ciang a, hih dan a kithuak, thuak to pen hong lak tak ciang a, hong ci lak in ah, a kithuak toto pen, hong ci koih lian, hong ci koih lian lum le to. A lum le tak ciang kei a pen a nuai a om. A lak uh tak ciang a nuai pan la, a tung pan a la. Kei a nuai nong hi maw? Ka lungsim ah bang ngaihsun ka hiam cih leh, kei tung masa zaw mah hi leh, ci ka hi maw? Kei tung masa zaw mah, ka tun phetin ah hih tungah koih pah leh, kei a nuai a om ding, amah a tung a om ding. Mah tawh. Tua ahih manin ah hih appointment hi mawk hi lai cih pen mah tawh. Tua ahih manin ah tawmvei sung ka kin mahmah hangin ah hih appointment koih ding tua subway tung ka koih khak loh manin ama nungah om kha ka hi ve. Tua ahih manin ah Pasian tawh appointment na neih ngei kei leh ni khat ni tak ciang zekai ding hi ve maw taw. Appointment nei teng thu na ngen ngen Pasian tawh na kiho na kapkap kha ding hi. Pasian na hopihpih ding a, nang tuni ciang nong Pasian tawh bang hun teng thu ngen na hia, bang hun in Lai Siangtho sim na hia kici leh i gen ding om lo hi. Man hun hun ci pongpong ding ve maw taw. Man hun hun hi a ci leh man hun om ngei lo. Tua ahih manin ah tuni in ah a thakin pawlpi mite, Pasian tawh i kizopna a man theih nadingin, i masuanna i lamzang theih nadingin ah appointment nei ni cih pen nakpi takin ah tha kong pia nuam hi. Appointment nei lo in ah America gam leng ngei lo ding hi teh. Appointment sakna om lopi in ah Australia gam leng ngei lo ding hi teh. Nang hih bangah om milmel tawh kuamah nang thei lo ding hi. Tua ahih manin ah appointment na neih theih nadingin ah nang samna na ngah theih nading UN card tawi cin a, tua card na tawi khit tak ciang a hong kisam thei ta hi, appointment ngah thei ta cihna ahih manin tuni in ah Pasian in nang pen vantung gam tun nading card hong pia khin ta hi. Tua card nei khin na hih manin nang pen Topa tawh Taiwan ah appointment ngah theih nadingin ah hun nuam a bawl thei, hun nuam a zang khawm thei ta hi teh. Na zat kei leh nang a sum hi cin a, na deih leh i Topa lungdam ding hi. Topa minthanna ngah hen. I nei nuam hia? Pasian tawh appointment na nei nuam na? Tua ahih manin ah thei keng ci lo ding hi teh. Ahi zongin ah tuni in ah pawlpi sungah nute, sanggamte, nasep nei lote, biakinn hong zuan un. Topa in ah i pawlpi khantoh nading a appointment hong pia hi a. Hih appointment khat pai thei ding hi na vei cin na pai nop loh, na pai zawh loh tak ciangin nang a dingin ah i thupha a kisuk mawk hi. Tua ahih manin ah tuni in ah kalsim a pawlpi in i neih appointment-te a vekin thei ahih manin Pasian mai hong zong in, halleluiah. Pasian mai hong zong in, mi khat le nih a pha, a pha zong in ah Pasian tawh i neih appointment ahih manin mi tawh na nei kei leh Pasian tawh nei khawm peuh lecin Pasian in nang thupha hong pia ding a, tuni in ah appointment pongman a na neih thaman Topa nang a dingin ah thupha na hong heisak ding hi. Halleluiah. Doctor Cin, Doctor Hau Za Cin in ah nunglam in ah lai gelh lai e. A lai gelhna sungah bang thu tawh pan hiam cih leh, Singapore vanleng tual ah vanleng tawh hong tung khualzin tampi takte in ah vanleng tual panin ah simtak a sak loh sum pia khatte nusia lel uh hi ci e. Ei zong pia khat ci kei ve, pia 10 nangawn pen thusim lo vial hi ve maw? I hau khol lo hang in ah. Kum sim, kum sim in ah khualzin gamvak Singapore vanleng tual a tungte sum a kilehkik thei ding pia khatte nusia in ah tua tawh paisan paisan uh hi ci e. Tua le tua sum pia khat a kigawmgawm tak ciangin ah teng 5 pha hi ci e maw? Dollar teng 5 pha. Tua pen pek khat lai hi lo maw? 10 lai zong hi lo, 20 lai zong hi lo. Laktak a sak lo, a thusim lo, a kipaisiat a kikoih pia tang vanleng kuan a nasemte na na kholkhol, na na kholkhol, na na kholkhol uh a, a tawpna a sim tak uh ciangin ah dollar teng 5 pha hi ci e. A thusim lo, laktak a sak lo, simtak a sak lo, pia tang khat a kikhol toto, kikhol toto pen teng 5 pha. Tulaitak hong kipia leh a deih lo kiom lo ding hi. Tua pia khat thupi kei e, a ci ding kuamah kiom lo hi. Teng 5 hi ven pia khat a pha kha maw? Pia khat ta kisim, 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 teng 5 ci ven. Tuni-in ah hih thu ka sim tak ciangin ah ka lungsim ah bang phawksak hiam cih leh, na thungetna malte simtak lo kha ding hi. Pia khat tang zah in ah khat veivei. Tuni antan thungetna ka pai lo a na phamawh kei e. Tuni lasin ka pai lo a na phamawh kei e. Tuni nipi ni ka kikhop lo a na phamawh kei e. Phamawh na sak loh na teng a manpha hi. Na nusiat, Singapore vanleng tual a kinusia pia khat tangte laktak simtak a sak loh mah bangin, tuni biakinn nong pai ding simtak na sak kei khak leh Topa in hong ciaptehsak a, tuni biakinn ah thunget ding simtak na sak kei khak leh Topa in hong ciaptehsak a, tuni la sin ding kei ka pai lo phamawh kei e, nang phamawh kei e na cih teng a simtak teng hi a, tuni ni li ni home cell pai dah mai ning e, pai tak kei e na cihna teng pen pia khat tang tawh kibang hi a, tua a kitak lo, simtak lo na sak teng, na awlmawh lo teng, na thupi sak lo teng kikhawl tak ciang a dollar teng nga sang tam zaw lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in a pawlpi mite nakpi takin a tha kong pia nuam hi. I thupi sim lo, simtak i sak lo, na awlmawh lo, phamawh kei e na cih tengteng pen a thupi pen hi a, Topa in tua teng ni khat ni tak ciang hong gawmsak ding a. Amen. Na thunget teng hong gawmsak ding a, hun na home cell pai teng hong gawmsak ding a, nipi ni na kikhop teng hong gawmsak ding a, Pasian a ding a na gimna na tawlna teng hong gawmsak ding a, total a kigawm tak ciang nang a bangzah vei a bang tak, na gei a tei sang tawm zaw leh na maizum kha ding hi. Tua ahih manin Pasian mai na zonna kal khat a i pawlpi neih appointment teng pelh lo nong pai tangtang lecin, Topa na paina thaman, palik zong tuak kha mah ni teh, migilo zong tuak kha mah ni teh, tua na tuahna teng Pasian minthanna a kilat zawk nading hi a, ni khat ni tak ciangin a mite mai le Pasian mai-ah lungdam kohna tawh kidim thupha in Topa na hong heisak ding hi. Topa minthanna ngah hen.